Passio Domini nostri Iesu Christi, secundum Ioannem, in illo tempore, egressus est Iesus cum discipuli suis transtorrentem cedro, ubi erat ortus inquem introivit ipset discipuli eius. Sciebat autem et Iudas qui tradebat eum locum, quia frequenter Iesus convenerat in loc cum discipuli suis.
Deis ministros, venit illuc cum laternis et facibus et armis. Iesus itaque sciens omnia quo ventura erant soberenum, processit et dixit eis. Quemque ridis, responderunt ei, Iesum Nazarenum, dicit eis Iesus. Egus sum. Stabat autem et Iudas, qui tradebat eum cum ipsis. Ut ergo dixit eis ego sum, abierunt retrorsum et cesiderunt in terra. Iterum ergo interrogavit eus. Quemque ridis, illi autem dixerunt, Iesum Nazarenum. Respondit Iesus, dixi vobis, quia egus sum, si ergo me queridis, sine Deos habire. Ut impleretur sermo quam dixit, quia quos et distinigi non perdit ies eis quemquam. Simon ergo Petrus habens gladium eduxit et percussit pontificis servum, et absidit auriculam meius dextera. Erat autem omen servo Malchus. Dixit ergo Iesus Petro, mitte gladium tuum in vaginam, cadicem quende dinimici pater, non vivam illum. Cor servo et tribunus et ministri Iudeorum comprenderunt Iesum et ligaverunt eum, et addusserunt eum ad annam primum. Erat enim socer Caife, qui erat pontifex anni illius. Erat autem Caifas, qui consilium dederat Iudeis, quia expeditorum hominem mori pro populo. Sequebatur autem Iesum Simon Petrus, et alius discipulus. Discipulos autem illerat nodus pontifici, et introivit cum Iesu in atrium pontificis. Petrus autem sabbat ad ostium
Exivit ergo discipulus alius qui erat notus pontifici, et dixit ostiari et introduxit Petrum. Dicit ergo Petro ancilla ostiaria, num quidet tu ex discipulis est hominis istimus? Dicit ille, non sum. Stabant autem servi et ministri ad prunas, quia frigus erat, et calefaciebant se. Erat autem cum meis et Petrus, stans et calefaciens se. Pontifex ergo interrogavit Iesum de discipulis suis, et de doctrina eius. Respondit eit Iesus. Ego palam locutus sum mundo, ego semper docui in synagoga et in templo, qua omnes Iudei conveniunt, et in occulto locutus sum nicil, quid me interroga eos qui audierum quid locutus imipsis, ecce iscium quid ixerim ego. Ec autem cum dixisset, unus assistens ministrorum dedita labam Iesu dicens, sic respondes pontifici. Respondit ei Iesus, si mane locutus sum, testimonium peribet de malo, si autem bene, quid me cedis. et misit eum mannas ligatum ad Caefam pontificem. Erat autem Simon Petrus, stans et calefaciens se. Dixerunt ergo ei, non quidet tu ex discipulis eius est. Negavit ille et dixit, non sum. Dicit ei unus ex servis pontificis, cognatus eius cuius absidit Petrus auriculam. Non ego te vidi in orto humilum, iterum ergo negavit Petrus, et statim gallus cantavit. Adducunt ergo Iesum a Caefa in praetorium. Erat autem mane, et ipsino intra ierunt in praetorium tut non contaminarentur, sed ud manducarent passa.
Exhibiter Pilatus ad eos foras, et dixit, quam accusationem affertis, adversus hominem hoc. Responderunt et dixerunt ei, si non esse hic malefactor, non tibi tradissemus erunt. Dixit ergo eis Pilatus, accipite eum vos, et secundum legem vestram iudicate eum. Dixerunt ergo ei Iudei, nobis non licet interficere quem quam. Ut sermo Iesu impleretur quem dixit, significans qua mortes et moriturus. Introivit ergo iterum in praetorium Pilatus, et vocavit Iesum et dixit ei, tu es rex Iudeorum. Respondit Iesus, Patem et ipso hoc dicis, ad alii dixerunt ibideme. respondit Pilatus, nunqui ego Iudeus sum, gens tua et pontifices tradiderunt enici, quid fecisti? Respondit Iesus, Regnum meum non est de hoc mundo. Si ex hoc mundo esset regnum meum, ministri mei utique decertarent, ut non tradere iudeis. Nunc autem regnum meum non est hic. dixit itaque Pilatus, ergo rex est tu. Respondit Iesus, Tu dicis, quia rex sum ego. Ego in hoc natus sum, et ad hoc venim mundum, ut testimonium per ibeam veritati. Omnis qui est ex veritate, audit vocem meam. dicit ei Pilatus, quid est veritas? Et cum hoc dixisset, iterum exhibit ad Iudeos et dicit eis, ego nullam invenio in eo causa, est autem consuetudo vobis, ut unum dimittam
Clamaverunt ergor ursum omnes dicentes. Non nunc sed Barabba. Erat autem Barabbas latro. Tunc ergo apprendit Pilatus Iesum, et flagellavit, et milites flectentes coronam de spinis imposuerunt capiti eius, et veste purpurea circundederunt eum, et veniebant ad eum, et dicebant: Ave, Versio Deorum. Et dabant ei alla paz. Exhibit ergo iterum Pilatus foras, et dicit eis: Ecce adduco vobis eum foras, ut cognoscatis quia nullam invenio in eo causa. Exhibit ergo Iesus portans coronam spinea, et purpureum vestimentum, et dicit eis: Ecce homo. Cum ergo vidis eum pontifices et ministri, clamabant dicentes: Crucifice, crucificerum. Dicit eis Pilatus: Accipit eum vos, et crucificite. Ego enim non invenio in eo causa. Responderunt ei Iudei: Nos legem habemus, et secundum legem delectori, via Filium Dei se fecit. Cum ergo audisset Pilatus unc sermonem, magis iuit, et ingressus est praetorium iterum, et dixit ad Iesum: Unde est tu? Iesus autem responsum non dedit ei. Dicit ergo ei Pilatus: Mihi nullo queris, nescis quia potestatem habeo crucificerete, et potestatem habeo dimitterete. Respondit Iesus: Non haberis potestatem adversum meum, nisi tibi datum esse de super. Proptere acrime tradidit tibi, maius peccatum habet. Et ex inde querebat Pilatus dimittereum. Iudei autem clamabant dicentes: Sium dimittis, non es amicus Caesari.
Pilatus autem cum audisset os sermones, adduxit foras Iesum, et sedit pro tribunali in loco qui dicitur litos rotos, Hebraice autem gabbata. Erat autem parasceve Pascha, ora quasi sexta, et dicit Iudeis, et ex vester. Illi autem clamabant, Tolle, tolle, crucifigerum. Dicit eis Pilatus, Regem vestrum crucificam. Responderunt pontifices, non habemus regem, nisi Caesarem. Tunc ergo tradidit eis illum, ut crucifigeretur. Susceperunt autem Iesum, et eduxerunt. Et baiulans ibi crucem, exhibit in neum qui dicitur Calvarie locum, Hebraice autem Golgotha, ubi crucifixerunt eum, et cum meo alios nuos hinc et hinc medium autem Iesum. Scripsit autem et titulum Pilatus, et posuit super crucem. Erat autem scriptum, Iesus Nazarenus Rex Iudeorum. Unc ergo titulum multi Iudeorum legerunt, quia prope civitatem erat locus, ubi crucifixus est Iesus. Et erat scriptum Hebraice, Grece et Latine. Dicebant ergo Pilato pontifices Iudeorum, Noli scribere res Iudeorum, sed quia ipse dixit, Resum Iudeorum. Respondit Pilatus, quod scripsi. Milites ergo cum crucifixis senteum, acceperunt vestimenta eis, et fecerunt quatuor partes, unicuique militi partem, et tunicam. Erat autem tunica inconsutilis, de super contexta per totum. Dixerunt ergo ad imbice, Nocimamus eam, sed sortiamur illa cuius fit. Ut scriptura impleretur dicens, partiti sunt vestimenta mea sibi,
et investem meam miserunt sortem, et milites quidem nec fecerunt. Stabant autem iuxta crucem Iesu, Mater eius et soror matris eius Maria Cleofe, et Maria Magdalene, cum vidis et ergo Iesus Matrem, et discipulum santem quem diligebat, dicit matris sue. Et ex illa hora accepit eam discipulus in sua. Postea sciens Iesus quia omnia consummata sunt, ut consummaretur scriptura dixit. Sit Vas ergo erat positum, aceto plenum. Illi autem spongiam plenam aceto issopo circumponentes, obtulerunt orieius. Cum ergo accepisset Iesus acetum dixit. Et inclinato capite, tradidit spiritum. Iudei ergo quoniam paraseverat, ut non remanerent in cruce corpora sabbato, erat enim manius dies ille sabbati, rogaverunt Pilatum, ut frangerentur eorum crura et tollerentur. Venerunt ergo milites, et primi quidem freserunt crura, et alterius qui crucifixus est cum meum. Ad Iesum autem cum venissent, ut viderunt eum iam mortum, non freserunt eius crura, sed unus vididum lancea latus eius aperuit, et continuo exhibit sanguis et aqua. Et qui vidi testimonium peribuit, et verum est testimonium meius. Et ille scit quia vera dicit, ut et vos credatis. Facta sunt enim nec, ut scriptura impleretur,
Josefa anima tea, eo quod esset discipulus Iesu, occultus autem propter metum Iudeorum, ut tolleret corpus Iesu, et permisit Pilatus, venit ergo, et tulit corpus Iesu. Venit autem et Nicodemus, qui venerat ad Iesum nocte primum, ferens mixturam irret annos, quasi libra sentum. Acceperunt ergo corpus Iesu, et ligaverunt illud linteis cum aromatibus, sicut mos est Iudeis ebedire. Erat autem in loco ubi crucifixus est ortus, et in orto monumentum novum, in quo nondum quis compositus erat. Ibi ergo propter parascevem Iudeorum, quia iusta erat monumentum, posuerunt Iesu.